Thaum ub ces muaj ob tug hu ua Nuj Xab thiab Nuj Xwm no, nkawd txawj txawj ua tau phom, ua tau ib rab phom ces xuas tes ua ciaj, xuas qhov ncauj tshuab ua hoob xab, xuas pob hauv caug ua lub thaiv tiag ntaus hlau, xuas tes ua rauj, ces nkawd ua tau ib rab phom. Nkawd muas tau peb ciab hlau, nkawd tau ib rab phom ces nas noog nyob puag tim tej roob xwb ces nkawd nyob tim no hnov quaj xwb ces nkawd tua mus ces nas noog yeej poob xwb. Ces niam tij, nkawd tus niam tij los txog ces nkawd txawm hais rau nkawd tus niam tij tias, Niam tij, wb nim no ua tau ib rab phom mas nas noog quaj tim tej tuaj wb tua mas nas noog poob xwb tiag. Niam tij tias, Ob niag dev dag ntawm neb txhob dag dag, ob tiag tiag ho niam tij wb tsis dag, hais tiag tiag. Ces niam tij tias, Neb hais npaum ntawd no cia kuv nyob puag pem roob pem, neb sim tua tuaj puas raug kuv. Ua li tiag. Niam tij mus nyob pem roob os, nkawd ua ib lub qhov ntoo ces nkawd hais tias, Puas tua laib os niam tij? Laib os, tua tuaj. Niam tij phom mus os, ya npaum nkaus tus kab txoob nrov les mus lauj. Ces ncig kiag lub pob ntoo ntawd peb lwm ces niam tij tias, Ua, kuv yog niam tij lawm, mas kom raug kuv lub pob hauv caug no chaw tawv xwb. Lub mos txwv teb chaw tawv xwb ces niam tij los txog ces niam tij tias, Neb ob niag dev tsis txim txiaj koj, neb ua li koj ces nim no nas noog ntiaj teb yuav tuag tag, yuav tsis muaj nas muaj noog. Neb tug koj mas kuv yog niam tij mas kuv foom neb mas txij hnub no mus tod mas neb no muab ciaj tais hlau kom kub tes, hoob xab tshuab qhov cub kom kub qhov ncauj, muab hauv caug ua thaiv los kom kub, kub tes kub taw ntag. Neb yuav mus muab ciaj toog ciaj hlau tais mas thiaj tsis kub neb xwb. Txij hnub no tod ces neb ua txhob tau ces nkawd sim mus ua ces tsis tau lauj, kub nkawd tes nkawd taw tiag lauj. Chim chim nkawd siab ces nkawd mus tau peb ciab hlau, nkawd muab sim ib teg os, los deeg tag zaj laug cuaj ceg kub yim ceg kaus, zaj laug cuaj ceg kub yim ceg kaus dam tas lauj. Zaj laug nyob tsis tau ces zaj laug thiaj khiav mus nyob ntuj sua teb tom taug pas dej dub os. Tseg zaj laug ob tug poj niam, ib tug hu ua Maum Paj, ib tug hu ua Maum Suav no lauj, nyob ntuj sua teb tom taug pas dej ntsuab. Muaj ib hnub muaj ib pab npawg tuaj mus kawm raj lawm ceeb tshaj, kawm qeej lawm ceeb tsheej. Muaj ib tug npawg hu ua npawg Khaub Khaub Hlab no, nws tuaj nws ib txoj kev tuaj. Muaj ib plaub tug npawg mas tsis khaub hlab. Ces npawg Khaub Hlab tuaj txog tom kev, pom ib lub pas dej dub dub tod ces cas tseem muaj ib tug yawg tav nkaus npawg Khaub Hlab kev. Ob, me tub, koj mus dab tsi? Kuv yuav mus kawm raj lawm ceeb tshaj, kuv mus kawm qeej lawm ceeb tsheej xwb, yawm txiv, koj hais dab tsi? Ob, me tub, kuv hais rau koj na, kuv muaj lus faj rau koj. Nuj Xab thiab Nuj Xwm nkawd tsis txim txiaj. Nkawd muas tau peb ciab hlau, nkawd ua tau ib rab phom, tua ib teg deeg tag zaj laug cuaj ceg kub yim ceg kaus. Los tag zaj laug cuaj ceg kub yim ceg kaus, zaj laug nyob tsis tau, zaj laug khiav, kuv thiaj khiav los nyob rau ntuj sua teb tom taug pas dej dub. Koj pab mus hais rau kuv tus Maum Paj thiab Maum Suav nkawd, kuv yog kuv ob tug poj niam. Koj mus qhov no lawm puag tod ces pom ib lub pas dej ntsuab ces koj mus hais tias, Maum Paj thiab Maum Suav, Nuj Xab thiab Nuj Xwm nkawd tsis txim txiaj. Nkawd muas tau peb ciab hlau, nkawd ua tau ib rab phom, tua ib teg los tag zaj laug cuaj ceg kub yim ceg kaus, zaj laug nyob tsis tau, zaj laug khiav mus nyob ntuj sua teb tom taug pas dej dub. Kom nyuj li xiab 15, Neb rhaum dej rhaum cawv es zaj laug tuaj tos neb mus nrog zaj laug nyob no lauj. No ces nkawd yeej tawm tuaj xwb mas. Txhua Hla tias, Ua li ntawd, kuv pais no ces kuv mam hais rau nkawd. Txog tom kev os, ib txoj kev tshuam tuaj sab nraum roob tuaj lauj. Yawg Khaub Hlab mus ntsib plaub tug kwv tij Hmoob tuaj mus kawm tab lawm ceeb tshaj, kawm tab lawm ceeb tsheej thiab. Ces yawg Khaub Hlab tias, Ub, cov npawg nej tuaj mus dab tsi? Peb tuaj mus kawm raj kawm qeej thiab. Ub, ua ke mus yom. Los mus txog rau pem tom lub pas dej nyob ntawm kev, pas dej mas ntsuab xiab xwb lauj. Yeej tsis muaj ib daim nplooj lwg li, tshiab ti nkaus qab thu. Pab npawg txiv Khaub Hlab tseem hais rau yawg npawg Khaub Hlab hais tias, Ob npawg, lub pas dej no ntshe yuav muaj zoo neeg nyob hauv, ntshe yuav muaj zaj laug nyob hauv. Koj sim hu seb zaj laug puas tawm tuaj peb saib seb zaj laug cuaj ceg kub yim ceg kaus ntev zoo cas yom. Ob, nej hu mas, nej hu tsis tawm no kuv mam hu. Pab Mis hais tias, Ua li, npawg koj hu seb. Ob yawg npawg, Ob, zaj laug cuaj ceg kub yim ceg kaus, tawm plaws tuaj pub peb saib zoo cas. Zaj laug tsis tawm thiab lauj. Ob, zaj laug tsis tawm ces koj hu npawg. Kuv hu sis txhob khiav lauj, nyob twj ywm lauj. Tsis khiav tiag. Khiav sis tsis tau lauj, tsis khiav. Ces npawg Khaub Hlab hu lauj, npawg Khaub Hlab hais tias, Ab, maum Paj thiab maum Suav, zaj laug muaj lus xa xov tuaj hais rau neb. Nuj Xab thiab Nuj Xwm nkawd tsis tsim txiaj, nkawd mus tau peb ciab hlau, nkawd ua tau ib rab phom, nkawd tua ib teg. Lov tag zaj laug cuaj ceg kub yim ceg kaus, zaj laug nyob tsis tau, zaj laug thiaj khiav mus nyob ntuj sua teb tom taug pas dej dub lawm es. Kom nyuj li xiab 15 neb rhaum dej rhaum cawv, zaj laug tuaj tos neb mus nrog zaj laug nyob no lauj. Ces dej mas ntas ntawv ntua ntas ntawv ntua tuaj ntag lauj ces plaub tug npawg txiv Khaub Hlab ces khiav, zaj laug tawm tuaj ces plaub tug ntawd tiaj lias khiav lauj. Ces tshuav npawg Khaub Hlab nyob ntawm ntug dej ces tawm plaws ob tug hluas nkauj zaj mas zoo nkauj tiag tiag lauj, zoo npaum nkaus li nkauj zaj ntag. Ces tias, Ob, tus nus, es niam muaj li ntawd thiab los? Muaj li ntawd hos. Zaj laug fi xov li ntawd rau kuv, kuv tuaj hais rau neb li ntawd na. Yog li ntawd tos niam tsis pom rau ib ntus no lawm ntshe yog li ntawd lawm ces ua tsaug na tus nus na. Tsis ua cas tus nus, koj pom xeeb tuaj qhia rau wb, wb tsis muaj dab tsi rau koj. Koj nrog wb mus hauv peb tsev no, wb tsev wb muab ib tug poj qaib rau koj coj mus ua su. Kuv ces niag pas dej loj loj koj xwb, kuv yog neej ces ntshe kuv mus tsis tau, neb txhob xav li cas kav liam. Ab, tus nus, nrog wb mus wb qaim kiag koj ntawm qhov tso mus ces npaum nkaus li koj mus saum nruab nqhuab no xwb los mas. Kuv tsis pais lauj, kuv dej tob tob li. Yog li ntawd ces koj nyob ntawm koj, kuv mam li hais maum Paj, maum Paj mus nqa ib tug poj qaib tuaj rau koj mus ua su. Maum Paj koj mus seb, maum Paj ploj ntais dej ntas ntawd ntua ploj ntais ib pliag zoj, dej ntas ntawd ntua tshwj plaws nqa tib tug maum ntses mas no tsis loj, ntes muaj ib dag, tsis muaj txog 20 30 kis lus ces muab rau npawg Khaub Hlab ces npawg Khaub Hlab tias, Ua tsaug nawb ob tug muam, ces peb mam ho sib ntsib dua. Npawg Khaub Hlab los ces npawg Khaub Hlab pib hu lawv, Cov npawg txiv Khaub Hlab, tos kuv es tsuav pab kuv nqa ntses no ces nws yog Hmoob Ntsuab ho plaub tsib yawg ntawd yog Hmoob Dawb ces, ub, hu tias zaj laug tom tes sub no a. Pab yawg hnov tsis kha ces pab yawg tias, Zaj laug tom koj tes los? Ces yawg nram no pheej hu ces tsis hnov kha, Tsuav pab kuv nqa ntses. Ub, hais tias zaj laug tom tes khiav tiag tiag, cov npawg khiav tiag tiag no ces khiav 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 rov qab, Cov phooj ywg, tsuav pab kuv nqa ntses tog kuv no ces Zaj Laug tom koj teb los? Pheej hnov tsis khav tsis khiav tiag tiag no ces khiav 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 nto saum roob ces pheej hu pheej hu caum qab tuaj ces Paj Yawg tias, Ub, nim no tog, tej zaum tsis yog mas yog Zaj Laug tom tes no ntshe tsis hu caum peb qab no na, tog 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 tog. Pab Mis mus zaum pem saum dawm chaw so, tos cov ntxeev lawm ntuj ceeb tsheej tos ces ntiaj teb thiab qaum ntuj los ua ke ces hu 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 tuaj tshwm plaws nqa tib tug mus ntses loj tsis loj, ntes muaj ib dag nkaus. Cov npawg, cas nej tsis tos kuv tsis pab kuv nqa ntses li? Koj hu ces dej ntas ntawd ntuav ces ib tsam Zaj Laug tuaj tom tes no ces peb twb khiav li tiag. Ua koj puas pom Zaj Laug zoo li cas? Pab Yawg, nej khiav tuaj mas muaj ob tug hluas nkauj mas zoo tiag tiag, hluas nkauj zaj os, zoo nkauj tiag tiag, zoo npaum nkaus nkauj zaj ntag. Plaub hau mas ntxhee yees, hnav ob txhais ris tsho mas dawb paug, plhu mas zuag plias xoob xais os, qhov muag mas kaim kauj zees xwb, pob ntseg mas me me hos pob tsaig hlwb hlwb, plhu ntev npawv, zoo nkauj tiag tiag, cev mas yiag txias nyob kiag nram nplaim dej mas luag ntxhi kaus hniav mas dawb paug xwb tiag. Pab Mis mas khuv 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 xim ces Pab Mis thiaj li, Lwm zaus peb rov qab los no ces koj mam rov qab hu peb mam rov qab no, tsis khiav lawm. Lawv hais tias lawv tsuas tawm ib zaug xwb, lwm zaus lawv tsis tawm no lauj. Ua li, yog lwm zaus zoo sij hawm peb mam rov qab mus hu. Pab Mis nqa tus ntses ntawd nqa tuaj txog pem nram kev, lawv muab noj ua su noj ib pluag ces lawv thiaj li mus kawm raj lawm ceeb tsheej, kawm qeej lawm ceeb tsheej ces thiaj mus kawm qeej kawm raj tiav tag los ces zaum no ces peb thiaj li los txawj tshuab qeej tshuab raj. No ces yog npawg Khaub Hlab thiab cov npawg tsis Khaub Hlab ntawd tuaj mus kawm raj lawm ceeb tsheej los qhia peb thiaj txawj tshuab raj tshuab qeej no na. Txog dab neeg ces tag li ntawd.